Мы начинаем через 5, 4, 3, 2, 1. Поехали! Вам здесь ваши ручки. Добрый день. Мы рады вас приветствовать сегодня на отчетном концерте студии танца и пластики Элизабет Смикс. Элизабет Смикс – творческий танцевальный коллектив, основное танцевальное направление которого, как вы все знаете, восточный танец. Солистки коллектива блестяще демонстрируют свое мастерство, занимая призовые места на республиканских и городских конкурсах. Руководитель коллектива Олеся Галюшная. И мы готовы начинать наш отчетный концерт. Давайте поприветствуем еще раз наших ребят.
Валерию. Встречаем крупные аплодисменты. Соло классика. Лукьянова Варвара. Встречайте, победительница многочисленных конкурсов и фестивалей, солистка студии Трофимова Элина с номером «Табла».
Классика, младшая группа. И давайте поприветствуем новых участников.
عايزين إن إحنا نكون سوا فاكرين قلبي فهمنا وهما ولا الهوا عاملين فيها عايشين يا عيني دول ناسين على بيتهم مبسوطين ومحدش فيهم عاش اللي أنا وإنتي عشناه ومحدش جرب معانا ننقل بعض نجاة يعني للبعض حياة بعد سنين فيها مفيش سعادة هترجعليش نهرب لبعيد ده كلام الناس عمره ما بيفيد يزيد قالوا حبينا الناس والتوحيد ومن ضمن الحب كان له معاد دي نار من إيد والروح قلبنا ليه تطبيق لقينا في بعض جنة مكفينا وكمان الناس بتشوف اللي هي عايزاه بصيت من مرة عيونهم كارهة ومش قابلة بيسيبوا الناس ساكتين حاسين خلاص مجانين بس احنا نرتاح ليه دايما نكبت مشاعرنا ونقول لظروف ليه دايما بنجيب
дружба. Однажды в парке. Ну а мы с вами встречаемся.